Di na imbagadamag akas insurat ni San Mateo. Mekang sangapulo akapitulo. Dagiti sangapulo ket dua nga apostoles. Inayaban ni Jesus dagiti sangapulo ket dua nga adalan na. Inikan na ida iti pannakabalin amang paksyat kadagiti dakes ng espiritu ken mang paimbag kadagiti agsagsagaba iti amin akita ti sakit ken an-anayan. Dagitoy dagiti sangapulo ket dua nga apostoles. Umuna da Simon amanagan Pedro ken Andres akapsat na, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, da Felipe ken Bartolome, ni Tomas ken ni Mateo ti agsingsingir ti Bis, ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadeo, ni Simon a Patriota ken ni Judas Iscariote amang lipot ken ni Jesus. Ti pakaibaunan dagiti sangapulo ket dua. Imbaon ni Jesus dagitoy sangapulo ket dua. Kastoy ti imbilin mang kadakwada. Di kayo mapmapan iti uray sa dino adaga dagiti hentil, wenno iti uray sa dino nga ili dagiti Samaritano. Ngin kayo ket di kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel. In kayo ikasabaday toy. Asidegen ti pagarian ti langit, paimbagen nyo dagiti masakit, pagungaren nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti kukotel ken paksyaten nyo dagiti demonyo. Awan ibayad yu ti inawat yu, ngaro di yu pabayadan ti ipaiyo. Di kayo mangitugot iti kwarta, balitok man wenno pirak, wenno gambang. Di kayo mangitugot iti bayon, uray bado a pagsukatan, uray sapatos wenno sarukod, takarbingan ti mangmangged ti maikan iti kasapulan na. No dumteng kayo iti maysa nga ili wenno baryo, bumirok kayo iti mayat nga umawat kada kayo. Agyan kayo ken kuana, agingga a pumanaw kayo iti dayta a lugar. No sumrek kayo iti maysa a balay kunayo, Diyos ti mangted tital na kada kayo. No awaten da kayo, dagiti akin balay, ibati yu ti imkablaaw yu atal na. Hindi da kayo awaten, ibabawi yu ti imkablaaw yu. Kastamet ano adda balay wenno ili adin to umawat wenno dumngeg kada kayo, panawan yu ida ket pampageng yu ti tapok dagiti sakayo. Laglagipan yu nga inton aldaw ti panangukom, nalaglagan to ti dusa nga ipalakam ti Dios kadagiti taga Sodoma ken Gomorra ngem kadagiti tao iti dayta nga ili. Dagiti umay a pannakaidadanes. Dumngeg kayo, ibaon kayo akas karnero it ayan ti arban dagiti lubong. Ngarod masapol a nasirib kayo akas iti uleg ken naamo kayo akas iti kalapati. Agannad kayo, taaddan to dagiti tattao amang tiliw ken mangisaklang kada kayo iti pangukuman. Sapliten ta kayto iti uneg dagiti sinagoga. Gapukanyak maisaklang kayto iti sangwanan dagiti agtuturay ken ar-ari tapno panegnikan nyo kadakwada ken dagiti hentil ti naimbag adama. Ngem inton addan kayo itip sangwanan ti hukom, di to pakadanagan mo anyang to ti sawenyo, wenno kasanunto nga panangisauyo. Maipaltiing to ti sawenyo inton tumteng dayta at tiyempo. Kasaan to nga agtaod kada kayo ti ibalikasyo, agtaod to it espiritu nga amayo nga agpasasao kada kayo. Papatpatay to dagiti tattao, dagiti bukod doa kakabsat, kastantumet ti aramiden dagit amma, dagiti anak da. Busuren to dagit anak dagiti naganak kadakwada, ket papapatay dan to ida. Kuraen da kay to dagiti tattao gapkanya. Nginte siya sino man ang makaibtor agingga iti panangpalan, maisalakan to. No idanadanes na da kayo iti maysa nga ili, in kayo agkamang ti sabaling nga ili. Igbagak kada kayo,
Adi yung tupay malpas ti trabaho yo, into iti amin nga ilit Israel, inton umay ti anak ti tao. Saan anatantanok ti agad adal ngem ti maestro na, saan met anaturturay ti adipen ngem ti apuna. Ngarod, mapnek kuma ti agad adal no agbalin akas iti maestro na, kas tamet ti adipen no agbalin akas iti apuna. No Beelzebub ti panagan ti pangulo ti may sa pamilya, nalalas tupay ti may panagan kadagiti kamkaming ti pamilyan. Ti rumbeng apagbutngan. Di kay ngarod agbuteng kadagiti tattao, taawan ti nailimeng adinto may parangarang, ket awan met ti palimed adinto mailata. Ti ibaga kada kayo, iti kasipnatan, isa uyo iti lawaw, ket ti mayarasaas kada kayo, ipukkaw yo iti tuktok dagiti balbalay. Di kay agbuteng kadagiti mangpapatay iti bagi, ngem di da mabalin a papatayan ti kararwa. Agbuteng kayo ket di iti Dios, isu a makabalin amang patay iti bagi ken kararwa ijay impyerno. Iti maysa a sentimo makagatang kayo ti dua a salapingaw. No pay kasta awan matnag uray may sa kadakwada no di ipalubos nga mayo. No maipapan kada kayo uray dagiti buok yu na bilang da aminin. Isutda ko na adi kay agbuteng ta napatpatig kayo nga adayo ngem ti adu asal lapingaw. Panangipod no ken panangilaksid ken Kristo. Siya sino man ang ipadoyak-yak to kanyak, ipadoyak-yak kontumet iti imatang ti amak sa dilangit. Ngem ti mangilibak kanyak, ilibak kontumet iti sangwanan ni amak sa dalangit. Saan akapya no diket kampilan? Di upagarop ng mayak, mangyeg iti kapya tito'y lubong. Jak imay mangyeg iti kapya no diket kampilan. Imayak tapno pataudek ti ibubuso dagiti anak a lalaki kadagiti amada, dagiti anak a babae kadagiti inada, dagiti manugang a babae kadagiti katugangan da babae, dagiti kabusor ti tao, isuda metlaeng dagiti kameng ti pamilyan. Ti dadakkel ti panagayat na ti dakdakkel ti panagayat na ti amana wenno ti inana, ngem ti panagayat na kanyak, saan amay karing agbaling nga dala. Tidakdakkel ti panagayat na kadagiti anak na ngem ti panagayat na kanya, saan amay karing agbaling nga adala. Siya sino man adi mangibaklay iti krus na, ken sumurot kanyak saan amay karing agbaling nga adala. Siya sino man amang pangruna iti biyag na, mapukaw nanto, ket ti makapukaw iti biyag nagapanya, masarakan nanto. Dagiti gungguna. Siya sino man nga umawat kada kayo, siyak metlaing ti awaten na. Siya sino man nga umawat kanyak, awaten na met tinangibawon kanyak. Siya sino man nga umawat iti profeta, gapo tamay sa profeta, magunggunan to, met akas iti panakagunggungan na iti profeta. Siya sino man nga umawat pinalinteg at tao, gapo ta isuket na linteg, magunggunaan tumet akas iti panakagungguna iti nalinteg at tao. Laglagipen nyo at ti siya sino man amang ted ti uray sa nga baso laeng. Nalamiis adanom ti maysa kadagitoy nanumo a pasurot ko, gapo ta isuket pasurot ko, awan dwa-dwa nga awaten nanto ti gungguna.